Hinkhy bahai tumai khazana mara kaching songkha khlai jotno kaham korung no tongna henai haina haina rongni bagai latest update video tui heka ganrok of video no plan hin paithak jora nai tongri Hinkhy Paidi tini video no chenglai sinai Tinong bagi je latest update video tui pheman Hinkhy omo haise je Chini Bubagra je bini Facebook page ni bisingtui botin Lukurokno Sakha kha nangjagai tamni gobang kok leaderokno bini bukhani kokno soimaya hini botini sananaika Hinkhy Paidi botam hini Sakha sung nainelena bo omti hini sananaika je if you know who I am then you will realize that I have always put our people's interests over mine. Many leaders do not realize who is the real target. This is the reality of our times. Sini Bubagra Bubagra Sakha. Hinkhy Bubagra ojaga omti hini Sakha je Nwng Sawi mankai ang Sabo hinai Hinkhy Nwng Sawi mannai je ang salbrum no ani Lukurokno ani Sakha o Toni Rwo hinai gobang kok netarokno Sawi manya asol target tamo Omoro Chini jorani kubui neorwo Chini Bubagra sananaika Hinkhy rok saiman kana je gobang kok borokno gobang kok netarokno je Bubagrani bukhani kokno saimia hinai boro sananaika tamni ke bobini bororokno mane tiprasa Lukurokni je gobang ma leader tongo a je leader rokno je Bubagrani ti je kaisa party eba tipra mothati je botabo kaisa khajak tongmani ega o party ni bisingo gobang kok leader tongo do ega a leader rokno Bubagra ni Sakha ona bo Toni Rwo ni Chini Bubagra sananaika tamni ke gobang kok leader rok saimia je botamo khlane nai tong te Bubagra ni target tamo abo gobang kok leader rok baksa neta rok ba leader rok saimaya ni Chini Bubagra sananaika tamni hinkhe je obono real ni sannaika je Bubagra ni bukhani kok obono je bo kubui je khlainani thangai tongo je tipra sorni amanthai soktarno nana thangai tongo bo aboni bagai sakno kotoi snamo bo aboni bagai sakno sikon snamo bo tini bini a Bubagra ni je potongmani bo abono naya tamni hinkhe bo borok hisabe bo tini proja baibaksa proja haike bo tini raja phano Lukurokno hamjakmani bagai bo tini bini singhason no bo tini torjagyawoi bo tini bini a potno torjagyawoi bo tini tipra sarungni bagai bo tini choba khlai tongo ge khajana mana keching songrok tini saiman kana Bubagra tam hini bo Facebook page ni bisingti tweet khlai eba post khlai Sakha tamano Bubagra na hamjagi tongo hingkai o video no like khlana ta pongdi te norok o video chaja ka hingkai Bubagra long life ne sidi gahaina haina next video ma life nai go omo hai related video nai tanamo chumi tongo hingkai kok borok ni tag and entertainment YouTube channel no subscribe khlai tonde gahaina haina next video ma life nai jotona na hambai bye